einhver fall staðreynd. Já, það þetta náttúrulega búið að vera yfirvofandi kannski svolítinn tíma og hérna og með úrslitin dag það var það verið ljóst. Við náttúrulega í raun og veru eftir að við töpuðum móti Vestmannum í síðasta leik þá var þetta orðið ansi brött brekka þó hún sé búin að vera brött lengi vel og hérna við þurftum náttúrulega svona kannski hálfgert kraftverk en og byrjum vel í hérna svona fyrirhálfleiknum og stóðum okkur vel í fyrirhálfleik minnum viti 2-1 yfir og hérna en seinni hálfleikurinn náttúrulega fáum víti á okkur snemma og þeir koma krafti og þetta náttúrulega kannski saga sumarsins við erum að fá alltaf mikið af mörkum á okkur og til þess að vinna þennan leik í dag þá þurfum við að skora 4 og það er bara alltaf mikið. Þið spiluðu eins og segir þið spiluðu alveg býsna vel í fyrirhálfleik það var svona kannski eins og ja eins og þeir væru búin að sleppa kannski þessari von eða eitthvað og það var svona bara meira að vera að hugsa um að njóta fótboltans. Já við erum búin að tala það að núna náttúrulega hefst bara uppbygging Keflavík og við erum búin að setjast niður og svona taka stöðuna og það eru ungir leikmenn og við þurfum bara að skoða og horfa til framtíðar og hvernig við ætlum að byggja upp og við tölum það að við höfum alltaf að vinna og í þessum leik og menn þurftu bara svona að reyna að finna kannski aðeins gleðinni líka aftur. Mér fannst það að vera upp á teiningum í fyrirhálfleik og bara var nokkuð sáttu með hann en hérna setni hálfleikurinn alltaf gerir endalega út af þetta fyrir okkur. En verður þú með liðið næsta sumar? Það verður bara komið ljós. Við tókum þetta hérna tímabil eða gerum samning út þetta tímabil og hérna ætlum að standa við það og svo verður bara að taka stöðuna þegar hérna tímilun líkur. En sérðu fyrir hvort sem að það varst þú sem verður við stjórnfjöðlega en einhver annar, hérna, það verður erfitt að halda þessum hóp saman og það verður kannski mikla breytingar? Nei, ég held ekki sko. Ég held að, þú veist, það er bara verið að það er allir sammála það og samstígu það að hérna að horfa núna aðeins til þess að byggja þessu upp og þetta er búið að vera staða liðsins í nokkur ár, þar sem að síðustu 3 árin eða svo hefur liðið verið að svona gæla við botninn á þessum tímabili, sem sagt í lok tímabils og hérna og einhverju tala það að Keflavík hefur verið að fara niður á svona 15 ára fresti en maður er aldrei sáttu að fara niður en aðalatriði hvernig við bregðumst við, þetta getur verið erfitt að koma liðið aftur í hóp hinna bestu en stefnan er bara svo að reyna að halda kjarna leikmanna saman og svona bæta hans við og gefa ungu strákunum líka aðeins tækifæri og byggja bara til framtíðar og reyna að komast náttúrulega sem allar fyrst aftur í Pepsi-deildinni. Hérna lokum hérna Tjökk, hvernig sjá hann er í hópnum, hvað er að frétta honum? Hann meiddist bara á æfingu og hérna þarlendi var ekki leikfær. Já, er hann leikfær í næstu viku með það? Hann bara meiddist í fyrradag og það var bara eftir að koma í ljós hvernig ástandi á honum verður, en við verðum bara að skoða það. Okay. Takk fyrir þetta. Takk. Gangi vel.